bakunzi ba radio ubutumwa bw'amahoro na cyane imbuga ngurukana ubumenyi za radio ubutumwa bw'amahoro ndabahaye mwiriwe muri kumwe na Salvatore Nizigiye kandi kuri kamera zacu hari Gatamaru yori ariko arafata amasanamu hanyuma nkuko musanzwe mubizi turashishikara kubashikiriza ibiganiro bitandukanye na cyane ibishishikara kudufasha mu gukuza ukwizera kwacu. Hano rero dufise umutumire ikiganiro cacu ibuka ivyiza Imana yakoze na cyane umuntu wese afise ivy'Imana yakoze iyo vyirengagiza kugira ngo bikuze ukwizera kwa mugenzi we. Hano rero mfise umutumire reka ndamusabe abaramutse kandi yongere abidondora. Murakoze ndanje gushimira Imana cyane kuba ndose aka kanya kugira ngo ngire icyo mvugira kuri radiyo. Nitwa Ntaruta Tarasisi, nkaba ndi umukozi w'Imana, umupasiteri warera mu ishengero rya Pantekote ry'Ikarama, nkaba mvuka muri komine Gitaramuka mu ntara ya Karusi umutumba wa Cirambo. Nkaba nshimira Imana cyane ko ngira ngo ngire icyo mvuze kuvyo ibitangaza Imana yankoreye. Murakoze cyane. Turakiriye umutumire wacu amaze no kutwidondora atubwira ko ari umupastori umurongozi w'ishengero. Mbega imbere yuko uba umurongozi w'ishengero warakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza, yagusanze hehe? Umushimira iki Yesu kubwawe ga Pasteur Tarasisi umuvuga kwiki? Murakoze cyane muri kanya. Imbere yuko mba umupasiteri cyangwa umukozi w'Imana, Yesu yabanje kunkorera igitangaza gikomeye cyane. Mfise icyo ngomba kuvuga mu ntara y'uwanje, ngomba kumenyesha kugira ngo abazotwumviriza baze bumve ibitangaza Yesu yankoreye. Yesu rero yasanze mu bikomeye cyane. Iyo ntara yanje irimo imico ibiri. Igice cya mbere ni ukumenya uko Yesu yampamagaye. Ahejeje kumpamagara mu gice kigira kabiri ndaza kuvuga igitangaza yaciye ankorera, maze kumve ijwi ryiwe nkitaba. Hari ikintu yaciye akora gikomeye kuko yaciye ankiza indwara ikomeye cyane, aramugurura. Ni ibice bibiri rero nza kuvuga miyo ntayo yanje. Yesu abahezagira cyane. Birumvikana cyane ko Yesu yaraguhamagaye. Tarasisi n'umuntu ki hariya akiri kararuka kuvuze ngo Yesu yarakumuguruye, abantu bariteze, uri karadukurikirana ariteze kumva mbega Tarasisi akiri muto canke yarafise ubumuga ki, hanyuma ishimwe afise rimeze gute, vyagenze gute? Kaze ijambo nigwanye. Murakoze cyane Yesu abahezagire. Reka rero ndabarire Tarasisi ndiwe, ukuntu nabayeho, ukuntu nakuze, ukuntu navuye nshika mu gihugu c'Imana. Rero mu ntara yanje ngomba gushinga kugira ngo n'umuntu wese azoyumviriza azomenye ko Yesu akora ibikomeye, akora ibitangaza. Jewe nababwiye ko nditwa Tarasisi, nkaba mvukira ku mutumba wa Cirambo mu ntara ya Karusi muri komine Gitaramuka. Hari ikintu nibagiye kubabarira ubuye ndiko ndavuga iyi ntahe ndubatse. Mfise umugore, umadamu, mfise n'abana indwi. Abana indwi. Muraza kumva abo bana iyo bavuye mu bikomeye cyane. Hanyuma je navutse kuri mama wanje yitwa Mperabanya Leonia. Ndi umwana agira kabiri kuri mama. Rero maze kuvuka natangiye ishure ryo kwiga muri primaire hano biti Rusagara. Hanyuma banguye kwiga mu mwaka wa mbere. Mu mwaka ugira kabiri naho nashobora kumenya ko nashobora kuba nkomeye. Mvuze gukomera abantu bariko baratwumviriza baca bibaza ati nari nakomeye umutwe
aho hantu nari mfise ikibazo hari mu bihimba by'irondoka ni ukuvuga narisanze mfise ntagira igihimba cy'irondoka cy'umuhungu ufise ic'umukobwa eka sinari mfise icy'umukobwa ariko kandi n'icy'umuhungu nticyari kiriko hanyuma rero ivyo vyarabayeho ngenda ku ishuri ndabimenya abandi bana bakabimbarira hanyuma nkanabereka nkagira ubwoba ikindi gihe ndabibwira mama ndamubarira nti jewe ivyo vyose simeze neza mama rero nibaza ko yari asanzwe abizi kuko niwe yari yambyaye nibaza ko yari asanzwe abizi aca arambarira ati nta ngorane mwana wanje nzokuvuza hanyuma rero aca ntangura kunjana mu bapfumu twajana na mama ko nagenda mbandanya ishure twaguma tujana mu bapfumu aho kiringaho kugira umenye yuko utameze nk'umuhungu by'ukuri byagenze gute kugira ngo nabimenya cyane cyane nariravye karaba n'abandi nkaraba n'abandi nkabona ko uko abandi bameze atari kometse hanyuma kandi ikindi kimenyetso nabiboneramwo ni uko ngiye ku mwanda mutoya kwihagarika ntashobora kuronka ukuntu yihagarika nk'uko abandi bahungu bihagarika kuko ico gihimba c'irondoka naco nari mfise mu vy'ukuri waca wihagarika nk'abakobwa vyagenze uko ngomba kose naho naba nihagarika nk'umukobwa canke nk'umuhungu ariko kenshi hari aho nyine naca bugufi kuko iyo nihagaritse nk'umuhungu vyarangora cane hanyuma rero nari ndindiriye ko hazogira ikintu kizokwiyongera ko kumbure ngo ico gihimba c'irondoka gishobore gukura gishobore kuboneka baravyo baravuga bakura bavuga bati ngo umwana yakorokewe wiki wewe ico bashari ico kibazo oya iyo bavuze ko umuntu aba yarakorokewe bibaza ko aba afise igihimba c'irondoka gikwiye hanyuma ntagire ubushobozi ariko jewe siko vyari bimeze nta cari kiriko nico gituma bitandukanye no gukorokerwa hanyuma rero mama kanjana mu bapfumu akababarira tukagenda inshuro nyinshi cyane mugabo baguma baduha imiti mama kampa imiti nkagenda ku ishuri ndayinyoye birabandanya ndiga mu wa kabiri ndiga mu wa gatatu gushika mu mwaka wa kane mu mwaka wa gatanu ntangura rero kuba ndi umuhungu aciye ubwenge afise imyaka hafi nka 15 bityo rero ndamara kubona ko bitazokunda mama mugabo akaguma njana mu bapfumu twarigeze kugenda ahantu hamwe hanyuma rero umupfumu aratubarira ati arabwira mama yuko nkwiye gusohoka agasigara aramubwira uko bizogenda rero barantaramura ndagenda hanyuma bantaramuye umupfumu asigara avugana na mama hanyuma ivyo bavuganye sinavyumvise ariko turiko turataha mama agenda aridoga avuga ngo mwana wanje ngo nta kundi uzokwemera upfa uko nta kundi nko ivyo bambariye ngo biragoye cyane ndamubaza ni mama none ivyo bakubariye nibiki vyogenda gute kugira ngo nkire vyogenda gute aranga kubimbarira ariko ikindi gihe ndiko ndavyiganira umuntu niho yambarira ko umupfumu yabwiye mama ko ari ategereza kumvura ariko mama ivyo bintu ntavyambariye maze kumenya rero ivyo niho naca nangura kuva mu ishuri ico gihe niga mu mwaka wa gatandatu nakoze ikibazo ca leta rimwe hanyuma mbonye ukomeze kuko ico gihe nari maze kugira ikibazo cyane gikomeye ku ishuri kuko abandi bahungu murabona kera abanyeshuri baratekera indya hanyuma rero je baca bandurira kurira mu bakobwa baca bavuga ati we kubera wibereye nk'umukobwa genda uri hariya mu bakobwa ivyo bikanira ikibazo gikomeye cyane nkaca rero numva ndarambiwe cyane havuye n'amashuri kubera ico kibazo hanyuma ca ntangura kugenda kuba muhira kubera abandi bana bakuremera bandemera bagucokora yego uca usanga ntugishobora kubana nabo yego kenshi niyo ndi ku ishuri harya abanyeshuri bariko barakina agapira nakina mu bakobwa abakobwa bo barakwemera baranyemera bamaze kubimenya baranyemera mugabo gusa bakancisha mwisho mugabo abahungu baranyirukana cyane muri make nari mfise ikibazo gikomeye cyane urumva twahura wese ari umukobwa ari umuhungu wasanga ariko aransuzugura n'abandi bo ku mutumba bari bamaze kubimenya hanyuma bakaza barambarira bati we kabisa
mama wawe yarahombye ko nari umuhungu akomeye, umuhungu afise ijunja, afise ibiro vyinshi, mugabo kandi afise ico kibazo mu bihimba vy'irondoka. Gutyo rero ntangura kuza mbonye ko bikomeye atakuntu ntibigenze. Namaze imyaka hafi 3 ndara mu mateke, kera hari amateke. Mama rero agomba kutugaburira, kuduha ifunguro kugira ngo dufungure. Jewe sinashobora kurana n'abandi bana, naca nigira kwirarira mu mateke kubera iyo ngora. Mu mateke aho bayimburiye mu mateke mu murima mu bitoke epfo y'inzu. Niyo nashoboye kumara hafi imyaka nk'ibiri ariyo nirarira kubera iyo ngorane. Ego mw'ijoro niyo narabayeyo niryamira kubera iyo ngorane. Akagira igihe nkiyumvira ko noja no kwirabura mw'ijoro, narigeze kugenda kwirabura mw'ijoro ninga ni umunsi ngomba niyahure mfume mpfa, kuko nabona ko mengo ubuzima bwanje nta kintu na kimwe buzokwigira bupfa, nta gaciro bufise, kuko umutima wose waramaze kubimenya ko jewe ntameze neza ndi kimuga. Hanyuma rero ariko Imana ikazirangarukana ngaruka muri ya mateke. Ni gake nashobora gufungura ku mutaga, kenshi haraho najya rimwe ku mutaga mw'ijoro sinshobora uraye mu mateke. Umuvyeyi yari yaramaze kubimenyera ntiyaza kukuraba. Umuvyeyi yarabimenya, haraho yabimenya akaza kundondera agasanga nicara impano mu bitoke kubera iyo ngorane yari afise, ntagire icyo amvugisha, akandeka nkararayo. N'igihe narara mu nzu, n'igihe napfaho nirariye kubera nari mfite ikibazo. Ego hanyuma rero ivyo bibandanije, hari umuntu yitwa wo mu muryango yitwa Ngenda. Uyo rero yaciye amakazi kugira ngo nje ndamudandariza utuntu, kandi natumudandarije. Hanyuma rero gutyo rero ndatumudandarije, n'igihe kimwe yambarira ati wewe rero Tarasisi, kubera ubugombe bw'Imana sinari nzi ivy'Imana yashoboye kuntegurira, mugabo numva arambariye ati wewe rero gutyo nariko ndakwiza imyaka 17 18, kuko ico kigeragezo nakimaze mu myaka 21. Umwaka ugira 21 niho Yesu yaca nkiza. Hanyuma arambwira ati wewe rero ugende urondere umukobwa, hanyuma uyu mukobwa uzomucagure, hanyuma rero je nzomugukwera, kuko abavyeyi banje ntibiyumvira yuko bashobora kunkwera umugeni, kuko babona bati ntaco azomukoresha. Ivyo bari barabihevye. Mama amaze kundaguriza kenshi, tumaze kwivuza kenshi, narivuje kenshi. Hariho n'umusirikare yagerageje kunkurikirana cane, aramvuza i Muyinga, mw'Inkamba aramvuza n'ahandi biraha. Ni ukuvuga nafashe imiti myinshi, nanyoye imiti myinshi, ariko ico kintu nticari bwagende neza. Hanyuma rero acarambwira ati urondere rero umukobwa umucagure, jewe nzogira papa wawe, nzotangamera, nzogukwera, nzokubakira n'inzu, nzoguha vyose, mugabo urabe ko uzana umugeni muri muryango. Mugabo yari yarabwiye abantu yuko hako nzopfa ntazanye umugeni, ntazanye umugore, vyohava bishika ko mu miryango kera hari ibintu bavuga yuko umuntu atera umuntu mu muryango. Nibaza ko kwara kugira ngo ivyo ntibize bishike mu muryango w'iwacu. Gutera gute? Gutera no kuvuga nk'umuntu yitavye Imana atazanye umukenyezi, canke yitavye Imana yabaye ikintu kanaka, ugasanga n'abandi basigaye mu miryango yarabateye. Nibaza ko kwara kugira ngo nanje ntibize bishike nzohave ndangiza uko ntazanye umukenyezi. Mugabo wari umugambi w'Imana. Bibaza bati upfuye utazanye umukenyezi uzohava ubatera. Ego ariko bo ntibari bazi ko ari umugambi w'Imana, babigira uko mugabo batazi ko ari umugambi w'Imana. Hanyuma rero je namwe bari ati nta kibazo, kuko naho nari mfite ico kigeragezo, naragerageza kwihagararako. Naho nari bwamenye Yesu, naho nari bwamenye Imana, naragerageza kwihagararako kugira ngo ntihagire abantu babimenya cane. Ndamubwira ati nta kibazo. Hanyuma rero aragenda arondera umukobwa. Ico gihe namusanze kwibarabara ari ibintu bita impeke, kera barabimye ibintu bita impeke. Umukobwa rero twariganye mu ishure, hano bita mu Rwizingwe, namisanzwe ndamuzi, kandi niwe madamu ufise uyu munsi. Hanyuma rero ndamubaza nti jewe ngomba rero narije kukubaza ko nogucagura, hanyuma nkagutwara tukubaka. Hanyuma arambarira ngo wewe ncagura bigakubura. Wari ufise imyaka 20? Nari ufise imyaka 19, nimirije imyaka 20. Hanyuma rero hariho mu kwezi kw'indwi, hanyuma rero ndamubarira nti je nifuje gucagura. Arambwira ngo nzoguha inyishu nta kibazo.
mugabo babanje kubaza ngo uncagura bigakunda ntego vyokunda ico gihe twari kumwe na mwene wacu yitwa Emmanuel hanyuma rero candataha sinibaza yuko yoshobora kwemera ikindi gihe ndagenda ndamusanga ahandi nyine kuko wa undi nyene yaguma mbandanye ambaza ati mbe uramurose wa mukobwa nanje sinamubwira ati ndiko ndarondera nzoguha inyishu hanyuma rero ikindi gihe ndamusanga kw'iryo barabara kuko ikintu Imana igomba gukora n'igiteba wa mukobwa yarambwira ati jewe nta kibazo narabajije muhira ati nta ngorane hanyuma ndamubwira ati sawa ati nzobazoza rero kubaza abavyeyi kugira tuze twubake hanyuma rero yatashe hari ukuntu yabajije abandi bantu urazi ko umuntu yarose umuntu amucagura baperereza mu muryango w'umuhungu aturuka bamubwira ko jewe nameze neza nakomeye n'ikindi gihe duhanye yambarira ngo jewe narumvise ko bavuga yuko wewe udakomeye nanjye ndamubarira ati none ninda bikubwiye ko nakomeye ati umuntu ninda bikubariye ndamubarira nti ivyo bintu bavuga ati sivyo ndihagarara kuko atakunye ari kubigenza mugabo nawe Imana namukoresha arambarira ngo wanyeka nibi abindi bavuga ko ari ugukorwa bati n'ivyo ngo yaye n'ivyo ngo hari igihe babivura yateka noneho si ivyo je ndakomeye uko sinari kubaho kubimubarira kandi nzi ko ataza kunyemerera inyuma y'ivyo rero nagenda abwira wa muntu ngenda umuryango wacu ndamubwira ko na bose umukobwa ashobora gucagura kandi ashobora kumusabira nawe aca agenda kubwira papa na mama arambwira ati jewe ngomba gukwera uyu muhungu wacu wanyu kugira ngo azogire ubukene amubwira ati namba ubishoboye abikora hanyuma rero harageze igihe rero arategura urubanza aragenda aranywera barajana papa baranywera hanyuma banywereye bwaje nkumva ubwoba mugabo ico gihe naguma ngerageza ntanga amafaranga menshi nivuze kugira ngo ndabe yuko hazogira no kubwo bugeni narakize hanyuma rero aranywera baravyemera hanyuma rero haragira igihe cyo kuja kwandikisha muri komine vyaragenze neza turagenda turandikisha turatwara n'abantu babagiza bakatwandikishiriza baruterera igikumu hanyuma rero haragira igihe ko ico gihe twasengera muri Gatolika igitangaza gikomeye cyane nabonye mu Mana nuko Yesu yemeye kunkorera ibitangaza naramumenya ndaza kubisozerera ko ndiko ndavuga ukuntu yabikoze ariko ngomba kubwira abantu bariko baranyumviriza ko Yesu arakunda abantu bose arakunda abantu bose agomba gukora ikintu agikorera mumenya aragikora n'utamumenye kugira ngo amumenye hanyuma rero ico gihe twaragiye turandikisha turaja kwigira n'ubukene haragera rero ku munsi w'ubukwe hageze rero ku munsi w'ubukwe ico gihe vy'ukuri vyaba ibintu bikomeye cyane urubanza nagize rwabaye urubanza rukomeye abantu bose baraza kuraba ati tugende kuraba urwo rubanza rwa Tarasisi aho Tarasisi kiraza n'umukuru tugende kuraba baje ari benshi cyane abantu baza kumbure rwari nk'urunganwe rwawe kuba ariko baratwitegereza ariko baradukurikira babona yuko abantu baza barahitanana canke rwari urunganwe rwawe abo bantu baza ku rubanza rwabana batiturabe rwarunganwe abenshi rwarunganwe rwanje kugira ngo barabe ukuntu biza kugenda ariko n'abandi baraje benshi cyane baca baragwira urubanza rwarimo abantu benshi cyane hanyuma rero turagenda turahana amasezerano patiri w'umunyarwanda niwe waduhanije amasezerano adukatira impeta hanyuma rero turatashe muhira urubanza rurakomera ibintu birakomera ko uyu ngenda yacanye bakira inzu arama n'amabati ndasakara arangurira byose mu mahera yiwe canke amafaranga yiwe reka mu mafaranga yiwe atarayo nakorera mu mahera yiwe kandi n'uyu munsi Imana muhezagire cyane ndacariyo kandi ndamukunda cyane ndamukunda rwose mu muryango rwose hanyuma rero banza ruraba je nicaye rero muri tribune n'uyu mukobwa nyene ariwe madamu wanje uyu munsi abantu bagomba banyitegereza baratamba naje nkumva ubwo bagishi cyane mugabo narifise umuntu umupare wanje yazarandemesha kumubwira ngo ntangwane ko bari basanze babizi yuko ngwaye vyiyo ngorane zikomeye cyane nabo nyine bagomba batangara ati none biza kugenda gute ko bisanzwe tuzi ko adakomeye biza kugenda gute hanyuma akazarandemesha je mugabo nkaguma nza ndimviriza nkumva ati uyu munsi naho ko uyu munsi ngira urubanza rw'ubugeni
je nibaza ko Imana iza kunza hanyuma niyumviriza ko kumbere noba nakize nk'icyo kidara iyo tubibindi mugabo nagira ndumviriza ngasanga meze kwa kundi nyene nkaguma numva ubwoba bwinshi cane bakambira ngo ngafungura buke buke mugabo kandi nkaguma nganiriza madamu nyene ndamuganiriza nkibonekeza yuko kumbe noba iyo ngorane ndayifise hanyuma rero haragira igihe ku mugoroba urashika abantu rero baragira aho bamwe bagomba gutaha mugabo byaragaragaye ko uwo munsi abantu baranga gutaha kuko bari bazi bati turindire tuze kuraba iherezo ry'urubanza hanyuma bageze ku mugoroba bajya abaparera b'abageni baratubwira bati nimuge tubinjize mu nzu twebwe turinjira mu nzu muri saro hanyuma turaganira hanyuma ikiganiro kirabandanya haragira yaho rero bataha hanyuma rero batashe je ndabwira madamu ntiyogire rero tujya haruguru hanyuma rero madamu aranyanga ati none nije nje imbere cyangwa ni uje imbere amagabo jewe nari namaze gufata ingingo kubera ko nari nzi yuko biza kugorana bavuga nterekana mugarana ice ngenda ahantu ntaze kumenya ahantu nagiye hanyuma rero ndamwenda buke buke araje imbere nja ndugara urugi rwo muri sara nca ndagenda rero abantu bari bakiri benshi cyane barindiriye sinzi ikintu bari barindiriye mugabo bari bakiri benshi cyane hanyuma rero mu by'ukuri ngo ndakubwira abantu bariko baranyumviriza ndashima Imana cyane kuko uwo munsi natse no kwica ko naragerageje kurondera ngeze mu rugo ndavuga ni none mbiga bisa kugenda gute ndarondera imbuga itanu abantu baharuye ibitoke ndarondera ikintu no kwicisha ndakibura naho rero wagira wiyaho yego kubera ko numva ati none bisa kugenda gute ati none bisa kugenda gute numva ubwoba bwinshi cyane mu mutima wanje ko nagoma nikorakora sinamubwiye ukuri yego kundi yego hanyuma rero niho rero numva ijwi rimbwira hari saa 2 z'ijoro n'iminota mikeya kuko icyo gihe Imana hejeje kunki Yesu hejeje kunkiza naciye ndaba kwisa hanyuma rero nijwi numva rimbwira ati reka ngende kunigeza abantu bari benshi bari mu rugo reka imaze ndabinyegeze kugira ngo nze gufuna nja kwiyaba mfume ngenda hano kure atanu n'umwe ashobora kumva aho madamu nawe yari mu nzu wewe yari yibaza ko kumbure bagiye kuganira n'abantu cyane nagiye kuraba ba mama yari nzaba ashobora kugenda hanyuma rero nja ndagenda numva ijwi rimbwira ati genda winyegeze hajya mu bitoke nja ndagenda ramanuka hepfo y'inzu nicara ahantu mu bitoke aho hantu nicaye naho kenshi nakunda kuba njyama hari kera hari amateke hari ibintu amateke yakura cyane munsi y'ibitikatika nicara rero ahantu impande y'igitoke hama rero ndagumaho ndindiriye ko abo bantu baza gutaha kugira ngo nanje nshobore gufata ingingo bashoboye gutaha urumva ko madamu nari namusize mu nzu hatari yamenye ahantu yashoboye kugenda hanyuma rero nicayeho ndagumaho akanya gatoya y'iminota 30 nica aho hantu batazanaho n'indi niho hashobora kuza agatiro rero kaje agatiro gashobora kuza ku muntu akamera nk'usinziriye mugabo mengo ndasinziriye mugabo haza n'iryo tiro negamiye igitoke hanyuma n'iryo tiro riraza nagomba ngo mbwira abantu bariko baranyumviriza bankurikirane neza abantu kuko niho Yesu yasanze hanyuma rero iryo tiro rije riramwikira riraza masambiri z'ijoro zirenga hafi y'iminota 30 hanyuma rero agatiro kasanze abantu narindi kwico gitoke nicaye hasi n'impuzu nagize z'uko nicaye hanyuma ndasinzira rero niho nashobora kumva umuntu afashe mu bitugu arafata mu bitugu arangumya afata mu bitugu aramindukiza nk'uko nagenda kumuraba nk'uko nawe agaca amindukiza nasubiza kumuraba nk'uko nawe agaca amindukiza hanyuma rero yafashe kera nawe yampamagara arampamagara ngo we Tarasisi yampamagaye rimwe ndahora ampamagara kabiri ndahora arasubira mugira gatatu ngo we Tarasisi hanyuma nditaba naritavye tisabwe hanyuma nitavye arampamagara ngo Tarasisi hanyuma sinitavye arasubira arampamagara ngo Tarasisi afashe mu bitugu hanyuma nawe naje kuvuga ko nditaba ubugira gatatu nditaba tisabwe ariko naza kuraba umuntu afashe sinashobora kumubona naza kumururuka agaca ahindukiriza mu rundi rubavu nasubira ariko yari yafashe cyane angumije ku bitugu n'amaboko yose numva yankakiye gose yangumije gose hanyuma rero
naho nitavye tisabwe aca arambarira ngo wewe ngomba ndagukize ngo nawe uzunkorere. Numvise ambariye uko muri jewe nkiri mu gatiro ahagiye kuvuga iryo jambo naho naca numva ikintu kivuye mu mugongo kivuye mu mugongo kimera nk'ikiza kunsokokamwe. Nabigereranije nk'umuntu bafata ipoma ipoma agaca ayirekura yafasha ajya impemu zica urabona ko ijya mu ngoti w'ipoma uca usohoka. Numva ari ikintu cyo kirasokoka maze kumbwira ko agomba nkize nanjye nzi ndamukorera. Mu by'ukuri ako kanya navuye mu gatiro nsanga igihimba kirondoka cyamaze kuza. Mva aho hantu maze kubona ivyo naranezerewe cyane. Ngomba kubwira abantu banyumviriza naciye nza kuraba mama. Navuye aho hantu nza kuraba mama, sinageze no mu nzu wanyu nagiye kuraba mama. Aho ukunda kwisuzuma kumenye yuko atacahindutse, uzi ufise igihimba kirondoka ko ari ufise umutwaro. Hano uvuye muri ako gatiro wahavuye usuzuma urabona ko ufise igihimba kirondoka. Navuye narakora kwe ndumva ko yankijije nyene. Ndumva ko yankijije nico cyatumye nza kuraba. Icyatumye nza guca ndaba mama nuko mama niwe twaragoranywe mu mutwaro. Mbega ahari inzu yawe nk'umugeni umusore yubatse urugo uwo munsi ugereranije naho abavyeyi bawe baba hari hafi cyane zari nk'imetero 13 barabana. Uragiye rero kuraba mama? Naciye ngenda kuraba mama na papa ntibabana? Barabana. Cyane musanga rero mu kigo aho yarari. Kandi icyo gihe abantu bari bakiri mu rugo bari uraza ahantu habiri urubanza ntibashoboye kumenya ikintu kibaye. Mugabo cyane agiye kuraba mama ndamusanga ndamubwira ni mama ati Imana irankijije. Ndamubarira ukuntu byagenza arabira ngo reka mwananje ngo reka kwiremesha ngo ngenda mu nzu ngo reka kwiremesha ngo ndazi ko bijya bintu bitobakunda. Ni mama Imana irankijije. Numvise umuntu amamagara arambarira ngo ngomba ndagukize ngo nandize unkorere. Ati nageze ndira basanga nakize. Ati Imana irankijije. Yaba byashoboka nari guca nereka mama ukuntu nakize ariko gusa ntibyakunze bashobora guca ndamere ariko gusa namubwiye yuko nakize. Rero ntibyagarukiye ngaho nacenza kubibwira abantu bose bari mu rubanza. Ndagenda no mu muryango ndabibwira na data wacu imbere yuko mwinjira mu nzu. Abantu benshi bari ngaho nabibabwiye cyane. Hanyuma rero hageze nko mu masaa 3 saa 4 saa 5 nkivuga ivyo bintu Imana inkoreye. Hanyuma rero ndagenda ndinjira mu nzu. Ninjiye mu nzu nisanga madamu yicaye muri salo, karutse muri salo arambaza ngo ari hese. Namubwiye ivyabaye nace ndamubarira yuko nariko ndaganira n'abantu baje mu rubanza. Ivyo rero bigarukiye ngaho mu gatondo naho nabona bene wabo ari wabo baje kuraba ukuntu vyagenze kuko bari bazi ko bari barumvise ayo makuru ko jewe ntakomeye. Hanyuma rero bari baje kumubaza ukuntu bimeze. Hanyuma rero baje rero basanga Yesu yarankoreye igitangaza gikomeye cyane. Hanyuma rero bamubaje baramubwira ati je nta kintu nakimwe nigeze mbona nabonye ko ari umuntu akomeye neza atangwane zihari. Hanyuma rero ndamubaza ati none muri ko mwazindutse mwaje gukora iki? Ngo twari tuje kuraba ukuntu ngo ukuntu mwaraye ukuntu ubanza kwagenze. Hanyuma ndashima Imana cyane kuko ico gihe mwako kanya niho naca muhabwa indirimbo nari bwapfukamye ngo abakozi b'Imana basenge. Mugabo narahawe indirimbo yo muri tumushime y'ijana 3. Iyo ndirimbo iraza ndi mu nzu sinziriye ndayihabwa. Niyo ndirimbo natangiye guhabwa Yesu aje kunkora ico gitangaza. Ishire mu ijwi twumva iyo ndirimbo ivuga nagomba ndabasaba ndiririmbo gatoya mu iyo ndirimbo ivuga ni ijana 3 mu ndirimbo y'ikizi kirundi. Terana yimishayo yivyangira ngo ndumana nyuma sanga ndiko ndibesha Imana yanje yarandokoye ubu niyo ndirimba kuko neserewe. Ego iyo ndirimbo rero niyo naciye ndirimba muri iryo joro. Tuyiririmba ubu urayishuriwe nayo? Ego ndayishurirwa ndayiririmba naho
rero nabaza umuntu akijijwe namubaza nti uranizi indirimbo ndari indirimbo Imana yambariye. Hanyuma rero iyo ndirimbo maze kuyiririmba ndayisoma ndayibona. Hanyuma rero ivyo ntivyamenyekanye ku mutumba ko Imana ari ivyo bitangaza. Abantu bagumye bashishikara kwiyumvira yuko jewe nimeze kwa kundi, ariko Yesu amaze kunkiza neho rero amaze kunkura kwico kintu gikomeye cyane. Hageze igihe kimwe Yesu ankuramo ubwenge bwose. Ico gihe nari ngiye kudandaza kuko tuba tumaze kubana na madamu twarose udufaranga, ngenda kudandaza. Hama ngiye kudandaza ubwenge buranjana ndi muko ndadandaza muri iyo nzu muri butike. Hanyuma rero ico gihe byaraye bitangaza bikomeye cyane. Inja ngenda kwicara numva ikintu ijwi rimbwira ngo genda urirukanga ngo wicare mu nzu wari mu rusengero kuko abapantekote. Hari urusengero bariko barubaka ahantu bita Mucirama, bari bigeze ku madirisha. Ndava rero muri iyo nzu nadandarizamwo ndagenda ndirukanga kuko naho Yesu yari yankora ico gitangaza. Sinaciye shoka ngenda mu rusengero kwihana. Oya sinashotse ngenda naramenye ko yankora ibitangaza. Ndagumana iryo jwi rimbwira ngo ndagukize nawe uzonkorere. Niyo ndirimbo ndabigumana muga sinashotse ngenda ko bimarana igihe kingana gute? Ndabimarana igihe kirekire hafi nk'amezi 8. Hanyuma rero Yesu arahora. Ico gihe rero naca rero ngenda kwicara mu rusengero kuva mu gatondo gushika saa 12 z'umugoroba. Nicaye hajya abakozi b'Imana bicara hariya kuri altari, ariyo nicaye atabwe ngira, ariyo nicaye gushika ku mugoroba. Abantu barambaza mvuyeyo ntakenye kagaruka. Hari abagusanze reka nta numwe hari ku munsi wa mbere, nta numwe yasanzeyo. Hanyuma je ubwenge bwarabuza nk'ubugaruka mbona nicaye mu rusengero. Ndavuga ati none ko nicaye ngaha byagenze gute? Nsubira ku isoko ndandariza. Abantu barambaza ati ndebe ko abantu bamwe bakurondera wari bagiye. Hanyuma rero ndabara ati je nabonye ngomvye kuja hariya kwihagarika hariya ku rusengero kwa Pantekote rw'abakiza. Ati niyo narindi none ko watevye yitego n'abana ariko ko nibatinya kubabwira ko nari nicaye mu rusengero. Ivyo birahera ntivyabandanije gutyo gusa kataha. Ikindi gihe Yesu ankura wana kudandariza anjana niruka mvuye wana kudandariza. Niruka njana bita ku mugongo n'agacimbi bitano ku mugongo. Hanyuma aca nicarika ahantu mwibarabara. Aca nicarikaho hari saa 2 ari ku munsi w'Imana. Abo bantu b'abakristo bava gusenga bababwira yuko ari umuntu yagiye arirukanga yicaye mu barabara. Nagomba ngira abantu bariko baranyumviriza ubushobozi bwa Yesu burakomeye cyane. Kuko ico gihe naricaye n'iryo barabara ndagumaho imvura iranyagira, ndagumaho nashobora guhaguruka nashobora kuvuga atakira kimwe nashobora kuvuga. Hanyuma none nabona rero abakozi b'Imana n'ishengero basanze abantu nari nicaye hafi ya rusengero nyene, hafi ya rusengero kwicara mu tazi gituma gwicaye. Yego hafi aho cyane kuko n'ubwo rusengero nyene nabo baciye baza. Nibo baciye baza n'umukozi w'Imana yitwa Mayorgo de Frua yaritavye Imana cyo yari mujena. Baza rero kundaba aho narindi. Hanyuma rero abakozi b'Imana hatanguye kuza abakozi b'Imana bo muri Fekaru bo mishengero rya Fekaru ko bari baciye bavuye gusenga. Hanyuma rero jewe ngoma mvuga amajambo ndababwira ati jewe sinkeneye mwebwe, nkeneye abakozi b'Imana mishengero rya Pantekote. Ngoma mbwira abantu bariko baranyumviriza ishengero rya Pantekote nzorigumamo gushika kwiherezo. Maka Yesu amamagaye nava mu mubiri niryo nahamagariwe. Sinyoshobora kurivamo kuko niryo nahamagariwe kuko n'uwo munsi numva ijwi riguma rimbwira ko nkeneye abantu bo mishengero rya Pantekote. Hanyuma rero umukozi w'Imana aje abantu bose bari bamaze kuza bankikije bavuga ati ni ibintu byafashe batazi ivyo ari byo. Bamwe bakavugana na saza abandi bakavuga mbega n'ibiki byamuzanya. Hanyuma rero we waje yaciye numva ndamushatse acaranyigira nanjye naciye niyaguruka numva ijwi rimbwira wahaguruka ngo uramutse umukozi w'Imana tuja turagwana mu nda. Abantu benshi bari bakinja abantu bararenga nk'ijana turwanye mu nda. Yaciye andugana acanjana mu nzu y'umukristo y'abigeme basenga. Acanyigaje banyicarika muri saro. Hanyuma rero baca batangura kuririmba indirimbo. Rero izo ndirimbo ariko raziririmba numva nanezerewe cyane gose, numva ndahindutse. Noneho nca nsubira muri kagatiro ariko baririmba izo ndirimbo ndaryama ndasinzira, subira kuririmba ya ndirimbo kandi
y'ijana na gatatu nakubwiye ndayiririmba ndi mw'iryo tiro ndayiririmba cane mvuye maho gatiro niho naca nababwira ati nimundirimbire indirimbo y'ijana na gatatu baca barayiririmba bahejeje kuririmba rero umukozi w'Imana aca arasengera yasengeye yryamye ku gitanda barasengera amaze kunsengera na mama arasangaho na madamu arasangaho barambwira yuko bakwiye kuntahana muhira mugabo ntivyakunze ko bantahana ko je nace ndababwira yuko ntutaha muhira naciye ngumaho ndamara iminsi 3 ku rusengero oya aho hantu k'uwo muhana w'abantu bari bakijijwe naho nagumye ndara ngaho mw'iyo saro hanyuma rero baguma basengera aho hantu hanyuma rero nahavuye mfise indirimbo yatumushime ndahava bamaye na Bibiliya ico gihe rero canakizwa waramaze kubusenge ngeze muhira mama na papa na madamu baramenye yuko nakijijwe niho rero twaje dutangura gusenga ico gihe basenga ku munsi wa gatatu twaje dutangura kuja gusenga uwo mwanya wo gusengera bagushingira n'agatiro n'iki ari ibimenyetso vyerekana nk'ivyo umuntu abohotsa kuvuyemo abadayimoni vya vyarakubayeho vyarabaye kuko basengeye cyane bari barakuragurije yego cyane naravuze amajambo menshi ibintu byinshi biramvugira ko ariko barakomeza barasenga ariko kubera ubushobozi bw'Imana kubera Yesu yari yamaze kungenda nibaza ko Yesu yari yamaze gufata kumbure ivyo vyari bintu yego cyane nta byinshi birebire vyabaye ariko naciye mera nk'umuntu nyene numva nezerewe cyane nahindutse cyane numva nuzuye ubushobozi bukomeye cyane uko ntashe no muhira narumvise ko nyene namaze guhinduka hanyuma rero no naca ntabura gusenga nta misi myinshi yaheze naciye n'iki gice amezi abiri aheze naciye n'iki gice ubwo nyene ko numva afise ubushobozi nakunda gusenga cyane numva ijwi ry'Imana riguma rimbarira njyamye nkuguma ndara muri Bibiliya ya Bibiliya nyene bama nagumye ndara muri Bibiliya ngo manza ndayisoma n'ijoro sinziriye Imana ikabumenyereka Yesu amanyereka nosoma muri Matayo nosoma muri Inde niko amajambo akomeye cyane hamaze bavyuka ndasoma ijambo ry'Imana neza pastor muri uwo mwanya maze gukizwa hanyuma nk'umuntu Imana yabohoye yari afise ingorane mwamaze kuvuga hanyuma umukenyezi yaravuye arasaba imbanyi byageze gute ego tubandanye dutera tuja kuraba ingene koko Imana imaze kukubohora watubwiye ngo ufise abana indwi haciye igihe kingana iki umukenyezi ico gihe Yesu amaze kumbohora narabwiye yuko namaze iminsi ntarakizwa namaze iminsi ntarakizwa asubiye na gatoya hoba haraheze nk'umwaka kuko madamu yarasamye inda ico gihe hanyuma vyari bimaze guca kure cyane urumva ntarabohoka urumva ko naraciye mu bapfumu cyane hanyuma rero yarasamye inda ico gihe aribaruka umwana uwo mwana ahita yitaba Imana ariko yitaba Imana mw'ico gihe cyo kwitaba Imana niho rero naca afatwa ukuntu afatirwa ku isoko ni muri ya nzu hanyuma rero niho naca menya Yesu niho ndabarambonetse ku rusengero inyuma rero maze gukizwa maze kuba mu rusengero rw'Imana madamu yaciye asama iyindi mbanyi avyara umwana yitwa Niyonizeye Emeline vyabandanije neza twaguye tuvyara abana neza kuko twari tumaze guta ibigirwamana vyose vyari mu nzu vyose abakozi b'Imana bamaze kubikuraho madamu rero arahavura nawe arakizwa amaze kubona ibitangaza Yesu yankoreye yarahavuye arakizwa turakorera Imana neza uyu munsi dufise abana indwi kandi bashima Imana ishimwe kandi amwabo bana harimo abakristo bane turashamaze kubatirizwa ego twizere ko n'abandi nuko batarabaterizwa n'ahandi n'abakristo bejo ego ni beza cyane tuzo no gusenga Imana murakoze cyane hanyuma ikintu biramvuga gitoya abantu babandanije bibaza ko Yesu atangijije hanyuma bakabwira madamu bati wowe bicaho hose nke kuja mu gahinga ati abo bana ntibavyagwa ubure n'umugabo wawe ariko igitangaza Yesu yaciye akora ngomba mbwira abantu bariko baranigiriza abo bana bose navyaye basa na jewe kunasa
niho abantu bamenye bati bwa bundi n'ibyo abo bana nibo bavyara harageze igenza babwira abantu umuntu yumva yuko Yesu atahijije azoze ndamwereke ko nkomeye nakize yego none rero ndashima Imana cyane uyu munsi ndi umugabo kandi mfise ibihimba byose ariko namaze imyaka 21 atagihimba c'umugabo ushobora kuba afise. Imana yarakoze cyane kandi n'igitangaza gikomeye bakunzi ba radio ubutumwa bw'amahoro cyane cyane imbuga za radio ubutumwa bw'amahoro Facebook na YouTube murumva ko Imana ni muremyi kandi ni Imana itangaje. Uyu ariko adushingira intahe ni Pasteur Tarasise Ntarutaba Tarasise wo mu ishengero rya Pentecote gikarama. Mu by'ukuri turiko turavuga ivyo Imana yakoze mu gusozera ikintu wabwira umuntu asanzwe ari mu kibazo bibaza ko kidashobora gutorera inyishu asanzwe ageze ahantu yo kwiheba icyo uwo mutekerera nk'impanuro. Ego ikintu nabwira umuntu yoba ari mu kibazo maze gukira bose abantu benshi bantelefona ku telefone ego kuko iyi ntahe iramaze gushika heshi n'ejo bundi twaragiye muri Kenya ndashimye ntahe ndababwira ibitangaza Yesu yankoreye nibaza ko iri kirashika ku isi yose ko narasenze Imana ndasavye naho ikintu wankoreye nzi nakivuge amahanga yose ziyumve yuko atakintu kimwe cyo kunanira Yesu gukora no kuvura. None rero bamenyesha abantu bariko baranyumviriza bari kwiradio bakoranyumviriza ko mu kwihangana umuntu iyo bameze nk'ukomeze cyane umuntu wese iyo bagwaye ingwara yari yo yose hari ijambo ryandemesheje riri muri Yeremiya igice ca mbere ku murongo wa 4 bivuga ngo nta kubumbira mu nda yanyoko nari ndakuzi cyane bagize ivyizigiro ko Yesu yarinze naho nari mfise ivyo bigeragezo bikomeye ndemesheje umuntu wese afise ikigeragezo c'ingwara iyo ari yo yose turetse n'ubwo bumuga bwari bundiko nareme Yesu n'umukiza akomeye cyane Yesu aramugurura uko yamuguruye niko nawe nyine ashobora kumumugurura no kuri ndabaremesheje cyane abantu bareko baranyumviriza bamenye yuko igihe kigeze Yesu arakora ibitangaza. Mwakoze cyane mbere ko dusozera nk'umurongozi w'ishengero kandi nk'umuntu adatega isoni no kuvuga ivyo Yesu yamukoreye mwobwira uri karabakurikirana inimero hari igihe koko yoba akeneye ati ndakeneye pasiteri antekerere impanuro kandi azomfashe anansengere kuko bavuga ngo indawo yibazo wayiraye ko hariho abantu benshi bagendana ibibazo kandi nk'ivyo bigoye ingene babibwira abantu ariko barashobora kuronka imfashanyo z'umutima kandi bakaremeshwa n'umukozi w'Imana Imana yakoreye igitangaza aho ritari Tarasise. Ego mwakoze cyane mbere yuko ndabaha izo nimero reka njishamo aka kantu mvuge ngo ingwara yose nka jewe kubwanje ingwara yose iri mw'isi nzima nta ngwara n'imwe Yesu adashoboye adafitiye ku bubasha. Ingwara yose Yesu arashoboye kuyikiza arashoboye kurema n'ibitari ku mubiri w'umuntu bikabaho kuko urumva ko naje yandemye bushasha. None rero aba ariko baranyumviriza ndafite utunimero ngomba ndabahe ariko nshimye kubaremesha mu bwo buryo bashishikare gusoma ijambo ry'Imana biyegereza abakozi b'Imana kuko nanje mu burongozi Yesu yampaye ndiyegereza ugwaruka cyane n'abaremesha naremesha abakenyezi uwo ari we wese afise ikibazo mbere n'ico gikorwa nkora gikomeye cyane benshi bakantelefona nkabasengera kandi iyo dusenze Imana ntarabona ibitangaza bikomeye Yesu yakoze. None rero mfise utunimero 69 41 83 iyo niyo nimero ashobora kwandika ndakoresha no kuri WhatsApp n'uyi telefone ko wese arashobora kuntora kandi nifuza yuko umuntu wese yontora telefone namufasha gusenga Imana kuko nagenda cagagura ni byinshi noca ndamubwira byagiye biraba muri iyo ntahe yanjye. Twizere ko nk'uko wavuze watubwiye uti abana banje turasa abantu ntibogira amakenga ngo hariho uwamvyariye ariko Imana yarabikoze. Rero reka tugushimire Pasteur Ntarutari Tarasise kandi dushimire nawe washishikaye kudukurikira kandi udahengeshanye gukurikira ibiganiro bya radio ubutumwa bw'amahoro. Dushimira na Gatamaruwi kuri kamera adahengeshanya nawe nyene gukora ibikorwa by'ubuhinga kugira ngo dushikirwe n'amajwi n'amasanamu meza. Tukaba tubashimiye Imana nyene amahoro
ibahezagire. murakoze cyane. Murakoze.